birthday lang naman ngayon, pero what if mag-slow mo? I love to see me from your point of view. I wanna trust me, the way that you trust me. No, cause nobody ever loved me like you do. I love to see me from your point of view. I couldn't believe it, see it for myself. I'm being patient, but now I'm really falling, frozen, slowly falling down me right. I won't keep you waiting. Nothing like I've ever seen. It's just a thing of beauty. It's just a thing of beauty. Let's go eat na! Why do you cry? Ay, na-try mo na. Why do you cry? No, the love is still alive. Why do you cry? Still alive, still alive. You fell in love. You and I fell in love. You and I. Sarap yan ha. Diba? Oh, let's make a movie. With you, baby. Just wanna movie. With your love. Oh, let's make a Natapon na! Ano ba nangyayari sa'yo? Uy, ano ba? Ano nangyayari sa'yo? Pati ako hindi ako makahinga sa'yo eh. Inutin mo ako dito sa bed. Sige na. Dito na sa bed. Ano ba? Magpa-hospital ka na lang eh. Hilot! Oh my God! Nara! Ano ba? Ano yun? Nara! Ano ba? Sa'yo pa. Front na yung bola. Ayun yung camera. Ayun o. Ayun yung haraka. Front lang na. Ayun o. Ayun o. Ito pa yung isa o. So ano masasabi sa prank ko? Hindi na makakatawa. Prank ba nakakatuwa? Devotion now, man. Ay, kuya, pwede magpa-picture? Ay, sige. Ayan, okay na. Simula sa simpleng na pasulap-sulap, mapapansin sa 君の中にある赤と青き線それらが結ばれるのは心の像風の中でも負けないような声で届ける言葉を今は Dile al que te está informando que te está mal informando, que te informe bien. Retats lang ako. You're so cool. Allô, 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 LBN, je te dis paro, paro. Allô, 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 LBN, je te dis paro, paro. Allô, LBN, je te dis paro, paro.
chérie, je veux pas du minimum. Fais de moi ton allié. Même si la vie t'a bousillé, laisse-moi le temps, je vais réparer. À deux, ça le fait mieux. Toi et moi, c'est le feu, mais dessus, c'est dangereux. Sorry, te ah. Uy, ayun na. Lab! Tagal mo nang buksit! Walang hiya ka, kaya ka pala lagi maalis ng bahay. Bakit? Lumayas ka sa bahay na to. Bella, ba't ka malungkot? Wala na daw si Ann. Ha? Yung ex mo? Oo. Kung may babalik ko sana yung oras, gusto ko siya makita kahit isang beses lang. Lang mo lang, lang mo lang. Ann! Yan, magsama kayo ng ex mo, ah. Wala bang ganyan sa matulog? Hindi, okay na ako dito. Doon ka sa taas para komportable ka. Sige. Wala, bilang mo naman ako ng iPhone 17 Pro Max. Kaso wala akong pera eh. Lab, Oh, ba't bumalik ka pa? iPhone oh. Allô, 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 LBN, je deviens paro, paro, paro. iPhone! Allô, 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 LBN, je deviens paro, paro, paro. Allô, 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 LBN, je deviens paro, paro, paro. Allô, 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 LBN, je deviens paro, paro, paro. Je te mens pas, j'ai passé l'âge pour être juste ta belle. Je veux pas de ton empathie, chérie, je veux pas du minimum. Fais de moi ton allié. Même si la vie t'a bousillé, laisse-moi le temps, je vais réparer. À deux, ça le fait mieux. Toi et moi, c'est le feu, mais te suivre, c'est dangereux. Je pouvais pas trouver mieux. J'étais pas Sige, sérieuse, picture na lang kita. pour un jeu. Est-ce que je dois méfier Sige, de wait toi lang. plus Ayos que ko lang yung les settings. autres? Ton cœur me fait, mais tu me dis pas les choses. Tu me dis pas les choses. Allô, allô. Ginagawa mo. Hindi, patapos na to. Ang tagal naman yan. Okay na, Lab. Sino itong mga babae na... Happy Mansari, Lab. Ito yung gift ko sa'yo. Oh, yung sweet mo naman, dog. Kaso wala akong gift sa'yo. Ah, ano ka ba? Hindi mo naman kailangan mag-gift sa akin eh. Love you, love. Ano naman? Love, alam mo, wala ka nang naitulong sa bahay na to. Umilos ka naman. Alam mo, ako lagi taga-bayad ng bills dito. Kuryente, tubig, internet, saka yung upa. Tignan mo yung kuko mo. Ako nagbayad niyan. Eto, mag-release na nga ako eh. Okay. When you're feeling sad at the gym, just find someone doing this. Uy, bakit te? Gusto ko eh. Lungkot ka? Tara sa bahay. Sure ka? Laro. Hello?
cry? Lord, the love is still alive. Why do you cry? Still alive, still alive. Fell in love. Oh, grabe. Ang tagal ko nang hinaantay itong araw na to. Love! Mali iniisip ko, love. Tingnan mo. Allez, mon cœur fait tout ce soir. Si demain sera meilleur, dis-moi si tu m'aimes. Que je pars au plus fort. Y'a des hauts et des bas. Demain sera meilleur. Dis-moi si tu m'aimes. Je peux partir demain. Je veux savoir où on va. Sorry na utot pa. Demain sera meilleur. Kailangan normal lang Dis-moi yun. si tu m'aimes. Cute Que nga je eh. pars au plus fort. Heart's a stereo, it beats for you, so listen close. Hear my Kaya, thoughts pero... in every note. Okay ka lang, love? Make me your radio, and turn me up when you feel low. This melody was meant for you, so sing along to my stereo. Class heroes, baby. Normal lang If I yun. was just another dusty record on the shelf, would you blow me off and play me like everybody else? If I asked you to scratch my back, could you manage that? Like if we had chicken Travie, I can handle that. Furthermore, I apologize for any skipping tracks. This is the last girl that played me, left a couple cracks. I used to use 알아오나 바래 용기 나는 내 말이 발끝까지 뭐 버리 Yeah, that's my body 사랑스러운 내 tummy 유니크한 팔바다리 Look my body, yeah, 하지 말래 끝내줘 맘이 속까지 Look my body, nothing can change my 사랑할래 지고 끝까지 Nasaan ang tunay kong magulang? Gusto ko sila makita. 알아오나 바래 용기 나는 Tunay mo magulang. 발끝까지 뭐 Eh, 버리 mag-impake ka na kasi parang yung Yeah, bago that's mo my body magulang. 사랑스러운 내 tummy 유니크한 팔바다리 Love game na. Sure ka ba? Wait lang ha. Sige lang. Ay, sorry ah. Nasaan na ulit tayo? Ito, baka Sige, mamaya send ko lang sa Gcash ha. Game na uli. Oh, wait lang! sige, labas mo na yan. Tapos din! Ready ka na lang? Hindi na ako ready! Uy, saan ka pupunta? Inaabag na ako dito. Saan ka nang galing? Kanina pa ako tumatawag sa'yo ah! Bakit? Dap, sino yan? Di ko kilala. Hindi mo kanila pero kanina ka pa tinatawagan? Teka lang, huwag mo naman siya sigawan! Sino ba yan? Asawa ko to. Bakit ikaw? Sino ka ba? Ay, Food Panda po ma'am, kanina pa kasi ako tumatawag eh! Eh, sorry kuya. Nakalimutan ko. Gutom na kasi kami. Okay lang ma'am!